Mũsyĩ ũmwe kuma kĩsakinĩ kya Mũkũrũ kwa Reuben kũya kaũndĩnĩ ya Ilovi nĩwaendee na kũmeta ĩtina wa andũ atatũ ma mũsyĩ ũsu kũtiwa nĩ thayũ. Ikw'ũ syoo ikonetw'e na mbanga kavindanĩ kala mekuĩte nzovi mbatane ya Chang'aa. Aũme elĩ ma mũsyĩ ũũ maneekonisye na mbanga mĩthenyanĩ kĩvathũkany'o lelũnĩ wa Industrial Area, vala nake inyia woo ũnavalũkile na atiwa nĩ thayũ ĩla ũnakwatie maũvoo ma mwana wake kana nũkwatie mbanga. Andũ ma mũsyĩ ũyũ mekũlya silikalĩ kũtwaĩĩsya mũsako kwa w'onthe ũla ũendee na kũua na kũthoosya nzovi ĩno, ĩla ĩtumĩte amũika aingĩ mathi kũnena ũthoosyanĩ wayo kĩsionĩ kĩu. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ. Andũ ma famĩlĩ ĩmwe kuma Mũkũrũ kwa Reuben kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩmaendee na kũmeta ĩtina wa aũme elĩ na ala nĩmasyaanĩw'e na nyinya woo kũtiwa nĩ thayũ. Ikw'ũ ila siũkonanw'a na ũkui na ũthoosya wa nzovi ya Chang'aa. Aũme aa na ala mathũkũmaa ta atwai ma tũmota manatiwe nĩ thayũ ĩtina wa kwĩkonia mbanganĩ ilĩ mĩthenyanĩ kĩvathũkany'o lelũnĩ ũmwe kĩsionĩ kya Industrial Area, nake inyia woo atiwa nĩ thayũ yĩla wakwatie ũvoo wa mwana wake ũmwe nĩwakwata mbanga na vala wavalũkile na akw'a vau kwa vau. Kuna vile alikuwa anapeleka pombe, kibahati mbaya tena hiyo pombe ikamchukua, wakapata accident juu ya pombe. Alafu next tena, ilikuwa jana by saa 3 ya asubuhi, na the same bratangu the same alipata accident na alikuwa na pombe. Hiyo pombe ilikuwa mingi sana, na bado mahali bratangu alipatia accident hiyo mdogo, na huyo the same alipatia accident hapo hapo. Mamangu of course alisikia mtoto, hiyo bratangu vile alipata accident, alisikia akastuka, akafanya akakufa. Kifo yao mandugu zangu wote ni kubeba pombe. Na yule bratangu alikufa anaitwa Peter, alikufa juu ya pombe alikuwa amebeba. Na huyu the same alikuwa amebeba pombe lita 120. Juu wakati Peter alikufa, mamake naye alistuka akaaga, na tukazika watu wawili tarehe 20 mwezi ule, na huu mwezi tarehe 21 nao ndio Edu alikufa. Aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana nzovi ĩno yĩthĩĩtwe ĩituwa kwa wingĩ na kũthooew'a ene nthĩ na mũno amũika kaũntĩnĩ ya Ilovi, na vala mathingĩlĩla kana aseũvya ma nzovi ĩno methĩĩtwe maithoosya ilovia mbingĩ, ĩndĩ kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Mambo ya chang'aa, sasa wao wameona hiyo ndio mahali wanapata riziki. Lakini unajua saa zingine wakati wanakimbiza, wanatoroka maaskari. So that's why unaona wanaanguka, wanakufa. Na mwenye amewaandika, yeye ametajirika. Yeye hashughuliki. Mkikufa, yeye anaendelea na maisha. Hii kitu iangaliwe, hata mwenye anawaandika hii kazi ajue hii generation ataimaliza. Watoto wenye wamebaki yatima hapa, hakuna mwenye atawashughulikia wasome. Mwenye anawatuma ni mama fulani. Huyo mama anaitwa Jane. Sasa sijui maaskari wa posti hakuna kitu wanasaidia. Of course, wanakula haki, yaani tuseme wanapendanga haki sana. Sasa kama nchi ya Kenya, hiyo ndio tunaelekea, watu wetu wakikufa wakiisha. Famĩlĩ ĩno nĩyakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina ũseũvya wa nzovi ĩno, na ĩla meũweta ta ĩtumĩte amũika aingĩ masya mathayũ moo. Kiini ya hii mambo ya pikipiki kuua watu at the same spot, watu wawili of the same mother, of the same family, ni shida gani? Tunauliza serikali itusaidie, at least tupate, hii pombe ipotezwe, ndio vijana wetu wasiendelee kupotea. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.